Ljudi moji, jesi li čuli ovo? Doktor Blaber poslije 20 dana će izaći iz bolnice, spava je sa svojom ženom. Eto, di smo došli. Da stavlja dugnovine ka ritkos, kad čovjek sa svojom ženom spava. Znaj, tuga za koje stujom, najskolija koje furešta. Ama nije u teme stvar. Doktor Blaber, to ti oni sa tvojim srcem. A šti što? Tvojim srcem i svojom ženom i spava je gorš. Ha, ča će drugo čini ven spavat? Biće Jorka? Evo, voš četo i neto piše, redovito država ljubavne odnose. Biće ga tu, da ga vojo. A ča naši ljekarići nidu, samo vadi do čoreva kulinja. Ča srce ne minjadu. Ne bi meni tribalo srce minjat, samo da me ovi naš socijalizam nije ubija. De štrigame, de kapoto. Eto, prije rata moga sam svaku noć. A sada u socijalizmu njanci mi ne pada na pamet. Cukunu, pa te zato socijalizam kriv. A Vengo ko? O mene vridi sistem. Kad prođeš 50-u, nijedan ti sistem ne vridi. Asti, sukarsta. A jesi li čuja ovu? Pa če sad? Oli je opet do Tur Vlajberg. Ma ni nego mešta Toni, pivac. Ma ča? Mešta Toni. Ma nije on čovjek za foje, ča on mora učiniti. Jedino ako ga satrat ono bilo li ako je slomija nogu. Postolar nasilnik. Evo, Toma je naslov. A, to se ti izmislio, ne vjeruje. Je, ljudi, ovo lipo piši. Postolar nasilnik. Što on je nasilnik, a mrava ni u životu zgazija. Ali imam mirnijega čovjeka od njega na svit. Što on je pivac, 50-godišnji postolar, prometnuo se jučer u surovog nasilnika. Zlostavljao je prolaznike na Narodnom trgu i razbijajući izloge prodavalonica prozorkovao je štetu od nikoliko stotin tisuć dinara. Prilikom javšenja vrijeđao je i fizički napao milicionere, postolar je pritvoren. A jučer, čekaj, no bilo jučer, ali prikričer, je, i jučer sam ga postriga. I govori mi, Franja, molim te, lipo me uredi i udri duplu porciju profuma, jer bo mi je danas najlipiji i najsretniji dan u životu. Čiči, da ću ja tebi čiči. Čaj, momčiću, a? Dobre smo ovoje jutros, a? A znaš li, Kokolo, da si ti jedan veliki berekin? Muzuvir. Čiči, čaje, a? Je li ti voda friška? Doni sam ti iz peškarije najlipju kost osipe da očistiš to šporkega kjuna.
imaš salate, imaš kvadre cukra. Ča bioš ti je? A, Bonkuloviću, to smo. Ševojarde bi gricka, a? Jesi kampionu pametan ka Salamun? Znaš da je danas Šortonu fešta. Najveći, najlipiji, najsretniji dan u cijelom mom životu. Ala da neka ti bude, kad izađem vanka u prvu pašticeriju, kupit ću ti ševojardu. Ča to govoriš? Razumim ja tebe, čao ćeš reći. Kundir, donesite vi Šortoni i dvije, tri, sve ću ja to smazat. A ako ti se nadmeš tumik, di ću ja više naći takega prijatelja? Ajde, ajde, nemojmo se, idi. Omar, planeš kada si orlo, a ne mali tić. Dobro je, neka ti bude, kupit ću ti tri ševojarde, ali nemoj onda plakat. Šortoni, pomozite, prištrasal se, štumak me boli. Oli se i ja ne bi mogao danas prištrat. Skuvat će moja paškva i makarune, i pašticadu, i tuka će se ispeć. Biće i slakega, i vina, i svega. A da se danas i opije, a ko bi mi moga zamirit? Niko u moju racu ni ima više od 4 rade da puške skule, A čer mi diplomira. Meštra to na čer, avokat. Rugaš se, ljupežu, jeli? Pametan na papu, to si ti ja reći. Je na papu, pa čaje. O, ja nisam pametan. Nikad u životu nisam upao u barufu, u škandal. Nikad se nisam opijao. A vidit ćeš me danas kad obučem novi veštit i s buketom gariful pojdem na fakultet i s mojim malim avokatom prođem po rivi. Svi će du ostat paf. Ma čujete li ga, ljudi? Tebi ću činit konte, jel? Ko ti dan jednu... Nisi ništa reka, a? Ali ja ne razumijem ti tvoj veraš, tvoje falšete, merlo moje. E pa ča! 50 i al štop i fudra. 30 šalturu, pa ča je onda. Jesi li mi ga ti kupio? Znaš li ti da je ovo prvi veštića sam ga učinija od kad sam se oženija? Koli ću ga puno nosit? Danas, kad i kad za svece, i rani ću ga za ukop. Dobro jutro, meštre Toni. Da znate čemu se dogodilo. Ajme, spasite me. Tak. Tak. Ma, Grenja. A tak mi upade jušto u bužu. E, koju? Ma u komešuru. U procip između dvije pločeva. Ne srihnje, ova općina će nam namišća trapule za noge lomit. Oni ne more du cimentat. Jo, meštre. Čaj. Jo, ima li ovo disest? Eto, tot. E, hvala vam. Ajme. Omar će vam to, meštre, to ni uredit. Nego će nosite ovako tanke take, kaj jaglica. Morate i nogu slomiti. A če se more, meštre, kad je to moderno? A znate, Bori, za modu treba malo i pripatit. Meštre Toni! Čaj! Jesu li gotove šole za moga malega? A, evo ih, evo ih, evo ih. Evo, sad su kanove. Puno će mu dura vraga izija on i fuzbal. Aj, ti si tot. Olo, kad te nisam vidjela, jema vlaška godina. Jeli? I ja tebe, draga moja. Moj meštre, ja ne zna okle nikome svi tu pinezi zatirat luše. A čavan ja, moja gospojo, znan oklen. A je, jeva ih koji se čini do puno više nego čamoredu. Pune su veliki moti, veliki besid. Znam tako jednu ča govori, bila se jutro su moga kreatora o mode. A znate di je bila? Di? Ma one bidne šalturice, one gobete u varoš. A ujutro stavi mužu pokun kantuna okruva u žepi, pošega šeta priko Marijana pa se fali. Iša mi je muž na piknik. Ma ča mi govoriš? Ko bi reka? Jema ih koji svratidu u bufet na rakiju. Pa se svima falidu.
Imali smo večeras koktejl partiju. Če to smišno? Pa ste vražišira, Marijeta. Je, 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 moj meštre, Toni, je. A znam tako jednu koja sede s mužom u staru batelinu, pa ve sladu do mula, ali najda je do džige. A onda kad se vratu doma, rastvori ponistru, pa viće na vas glas da je cilo susistvo čuje. Bila sam malo na krstarenje. A jema i meštre koje gredu na sastanak u frontu, pa govori do monade. A ne moš o njih živit kada su držale govor u Ujedinjene narode. Ma je li ti to mene posunižaješ? Manjanci u pameti. Eto, nisam ni znala da greš na sastanke u frontu. Oslipila koje sam. Ma, oslipila da Bog da je jako sam. Ja znala da tebi šije ona gobeta u varoš. Pa ste obe našle baš moju butigu da sve to doznate. Skužajte, moje lipe gospoje, ali vod neću čakul. Eto, vama su postoli gotovi. Koliko sam duž? Ja do dinara. Evo, i vama sam pake navisio. Hvala, meštre. Aj, čatran dužna. 200 dinari, ako je puno 150. Čurtoni! Čaje? Žena vas zove. Rekla vam je, domar trčete doma. Veš ti tva nije došao. U pravi čas, sinko. Reci onda omar trčem. Aj, bišće mali. Momčiću... Neću zaboraviš ovo jarde. Tri si reka. Dobro, bit će kako je zapoviđeno. Adio. Jo, Toni, kako ti stoji? Kasa li ven? Pariš figurin? Ma pariš deboto ka jedan imbjegat. Okreni se. E, otvori jaketu, neka ti se vidi džilet. Ajme, kularinu smo zaboravili. Vidiš, kularinu. Ala, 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 skini tu španceru, ala. Moj Toni, gospoje, će tu se za tobom okričat. Nemoj mi po vragu još poću ščetu. Ma če ja govorim im pjegat? Milordo sad pariš. Nisam ni znala, Bože mi prosti, da imam tako lipoga i šesnoga muža. Ovo je malo puno, paškva moja. Pari mi se kada sam niki drugi. Ništa za te, ni puno to, ni moj. Miritaš tri veštita, ne jedan. Griot, velike smo pineze potrošili. To, ni ti si artišta, obrtnik, vlasnik butige. Ma ne moš se tamo na fakultet, maju sve te profesure i doture pojaviti u štrace. E, ali nismo mogli kupiti gotovi cini veštit u butigu za male pineze. Moli mala, ni tako, ti lama cilo vrime je govorila. Hoću da mi pape bude najlipi u cilu salu. Cviće, cviće. Koje? Cviće. Da mi nije uvelo. A meni će ovako skupi veštit bižaj nositi. Jer ako ga se svaki dan nosi najbolji veštit u 6 mjeseci, dođe štraca. Hvala da štraca, e, Toni. Evo, 200 obučivanji i nima ga više. E, odemo lipi veštit. Zbogom, adio. Dunke, svaki put kad ga obuče, istroši se 150 do 200 dinari i više. Sedem, gre 50 dinari. Ma ne u kafu, ne u paštevengu veštit. Metne lakat na stol, 4 banke. Ruku u žep. 25, druga ruka 50, džir po rivi, 100 asti, boga! A nisam ni cukuni frajun. Lipo ću ga kad se vratim doma, obisit na višalicu, gledat ću ga i guštat. Ola, Toni, koje ti smišne konte činiš. Bome, nisam onazis. Ola, Toni, danas smo mi bogati od njega. Gledam, gledam i sve mi se čini da ti ništa fali. A, znaš ča? Ča? Leroju žepić, kad rastvoriš jaketu da ti se vidi Leroju džiletu. A ko će mi da Leroj? A bome, on i tvoj starinski. Pa ženo Božja, sta mi je prije 20 godina. E pa ča onda da je sta? A ništa, ne gre. A ko će vidit unutra, a ko će znat? Ja, ako me budu pitat koja ura... Pa će do tebe pitat. A ko danas snima Leroj? I ti ritki baš će se na te namirit. Ma čekaj, a ako se to dogodi? A ništa, pogledat ćeš na Leroj i reć, ajme, zaboravio sam ga navit. E, ali paš koja... A je li paškva, a ča ti ne bi došla s menom na fakultet? Ne mogu. Srce bi mi od milinja pukla. Ala, Toni, ala, ala, ajde, ajde, idemo.
Kad je mala vidića, će ona visuritna. A kad uvatiš od obraca, pa riče te kao mladi špoži. A ti mi se to ni tišći. Nemoj mi se gori razjecat. Hoću. Toni! Čaj. Cviće. A, cviće. Ajde. Sritno, moj Toni, sritno. Adio, Toni. Vidit ćemo veliku javu. Pa ćo, vidim ovim. Čigova je manja. Ajdemo se promijenit. Ajdem. Sram vas bilo, berekini jedni. To lišni stave se grete tuč. Marufanti jedni. Zašto si ga tuka? On je mene privario. Ukraj mi je jabuku. Nisam! Sam si mi je dao. Ma vidi koliki si ti tovar. A on je malešan. Ma kako ga smiš tuč? Nisam, on je mene tuka. Čaje, ča se dogodilo? Ostavite moga maloga sebi ruke. Kako vas ni stidi sram na dite ruke stavjeti. Ništa ja, gospodjo, nisam. Ča niste, vidjela sam i čula, vriđali ste ga i nazvali tovarom. Da znate, vi ste tovari, to je jedan stari tovar. Ma, gospodjo, po gospu, nisam tako mislija. Tukli su se, ja sa i rastavija i eduka. Bogati, vi ćete mome sinu dati edukacijun, a sami ga nimate. Jer da jemate, ne biste ditetu tovare govorili. Jema njega ko odgajat. Mišu moj čatije, je li te tuka? Je, utrime je. A dite tuka? Ruke vam usale, kankari vas rastočili, na dite ruke stavljat. Zašto ste ga tukli? Kako smite dite tuči? Ma nisam oslipio ako sam... Jesi, ne bi mali laga. No, molite Boga da to ni moje dite. Ja bi vas rešenija. Jo, ča mi ni muž ovo odume od vas tovare stari paparu činija. Pazite, gospođo, nemojte mi viriđat. A, ti dite muž tuč, jeli? Ma nisam u životu nikoga tako. Lažljiće, tovara od tovara. Pazite, gospođo, ja ne dozvoljavam. Ča ne dozvoljavaš? Škopulju ću ti dat. Opali ga. Ča ga žališ? Aha! Jemala je prav, ka prava mate. Meni pest. Mene uvridi tu nist. Zahvalite Bogu, če ste žena. Šta je to? Ča se tu događa, građani? Ovi ovod je tuka moje dite. Nisam, ona laže. Kolaš, je toga, sam je to. Ona mi je dala škopu. Jemala je prav. Jer je branila svoje dite. Ma nisam oslip, jako jesam šor milicioner. Dica su se potukla, a ja se ih samo rastavio. Nije istina, ajde, nije istina. Tuka ga. Dobro, raziđemo se. Raziđimo se, građani. A vi ćete, druže, s menom na zapisnik. Nemojte, šor milicioner. Ja u životu nisam mrava u gazije. U pežusni! I to baš na ovi dan doživit, ovu sramotu. Pest uvatit ka niki mulac i to baš na ovi dan. Ja, ča je ovo ljudi? Koja je ovo pegula? A znate što milicioner, ja nikad u životu nisam nikoga uvridija. Nikome tamo se reka. A jeste vidjeli koju mi je šenu napravila? I to samo se to časan. Dicu rastavija, eduka ih da se ne smiju tuč.
Virujem vam, druže. Ovaj put možete poći, ali drugi put pazite. Hvala vam, šor milicioner. 100 puta vam hvala. Vidi se da ste jedan razuman i dobar čovjek. Ča je tu on? Ola ča si se u picani. A evo, je sam. I cvić. Isu krsta ti, da ni danas mrtvi dan. Da ne greš nas prvo. Ma ča govoriš, koji mrtvi dan? Danas je radosni dan. Najveseliji u mom životu. Čer mi je postala avokat. Grelio je na promocijun. Čestitan moj Toni. Iš kužaj, nisam zna. Ništa moj duje, nisam ti vazija za zlo. Avokat? Blago tebi, moj Toni. Biće sa pinez u tebe. A ča će do meni pinez? Ne mogu izist više od jednoga pjata. Moga bi jedino popušit umjesto škatule duvana dvi. Popit umjesto pol litre vina litru. I tako bi izgubio i regulu i upropastio zdravlje. Moga bi bacit šilo i brokvice i ne činit ništa. A ča bi radio cijeli dan. Parilo bi mi se poludit. Ha, džiravat po svijetu? Neš ti gušta, kada sam Njemac ili neki drugi fureš. A kako ću ja putovat po svijetu kad ne poznaje nikoga? A onda tebi ne treba ništa, ti si najsretniji čovjek na svijetu. I tako je, moj duje, najsretniji. Danas mi se sve ispunilo. Ne bi se ni s krajem zamijenio. Hajde, moj Toni, da si mi zdrav. I ja ću doći sutra malo do tebe na čakuletu. Bog duje, bit će mi drago, svrati. Dalmaciju, pravi. Ma ča ne pazite? Ma nisam ja bidna kriva. Ajme meni, a to ste vi, meštre Toni. Jo, baš me drago da sam vas srevila. Ma kako ste mi ono namistili, tak i opet me ispa. Malo prije ja prolazim kraj vaše butiga, vi zatvorena je. Misli se, ma čao će reći da u ove ure nima meštra Tona, da mu se nije, ne daj Bože, ča dogodilo. Ma promislite da vas nisam pripoznala. Ja gledam od iza i mislim, biće koji fini gospodin. A kad ono naš meštar Toni. Ono, parite vi kaj jedan gigerli, a? Kaj jedan bimperlin. Ima, ma sve govorim sama sobom. Jo, meni nima meštra Tona, ma di ću sad od njih postole. I baš dobro da sam vas trevila. Evo, meštre Toni, evo lipo, vas bite postole, a ja ću sutra ujutro kad pojdem u spisu svratit. Ma ženo, evo. Božja, ča ne vidite da cviće nosim? Ča? U jednu ruku cviće, a u drugu lipo morate postole. Ma znači... Al se više ne danjate, mali patureti. Ma gren, čeri na promociju, ne mogu postole nosit. Mali je Jur, postala profesurica. Nije, Vengo, a bokas. A ja sam bidna uvijek mislila da ona uči za profesura. A ne. Ma falili ste, meštre Toni, ma nije vam žensko za avokate. Nego? Boj bi bilo lipo da ste dali u profesure. Neka uči dicu, to je ženski posal. A po sudu, Bože, sačuvaj, svašta se čuje. I onda znate, imat će vam samo posla s onima niz baši fondih. Ma di je to za žensko, recite mi. Ajme, mažinina, ajme, organeta. Pa če vi to, meštre, mlijete? A ništa, gospodje. Govorim samo da mi je priša, ne? Čekajte, di su ono stali? Pustite me, priša. Mama, ti sam vam još reći. Molim vas, čekajte, malo momenat, meštre Toni. Ma sutra, priša. Molim vas, jeste li vi promislili, vi ćete namislit malo sad kad je svršila? Ne, još nismo. Služajte, a jemate li ća u vidu, a? Ne, nimam, ali naće se neko misto za nju, eh? A, imate dobre veze, a? Kakve veze, kakve? Pa, misli ovako, poznajete li kojega mačka ili kojega kaporijuna? Jer bez toga vam danas ne greje, moj meštre Toni. Danas vam se do posla za ženskicu dolazi samo priko dobri vez. Oli, ako je lipa, priko postaje. Šta ste time otili reći? Hvala,
rekla sam vam, oli dobre veze, oli leži mala. Molim vas, nemojte me da nas užgavaju, molim vas, pustite me na miru lipo. Ja gre svojim putem. Pa čekajte, još sam vas ništa bila pitao. Vremena. Hajte kragu, pustite. Čekajte, nemojte se, jidit. Prišanje. Ma to vam je tako. Ako ne poznajete kojega da prostite mudonju, ostarit će vam, a neće se moći namistiti pa da jema i tri fakulteta. Poznajete li onda? A je, poznajem jednega mudonju. A je? Velike ga? Najvećeg u gradu. Jema je, da prostite, kilu do poda. Ma je operira i više nije mudonja. Oj, jo, koji ste mi vrag, meštre Toni. Pa ko bi rekla da ste vi tako malici ožasti? Nisam ja, vengo višjora, gospodjo. Ma vengo ozbiljno. Ča? Nimate veze. A jemam, kako da nimam? Poznajem prišidenta od cijele Amerike. Svako jutro kad se on probudi, zove me na telefon i pita: kako si mi, meštre Toni? Jesi mi dobre voje, meštre Toni? Ča jema noga, meštre Toni? Jemaš li mi dat koji savit, meštre Toni? Zbogojim šora, gospodjo. A postoli? Ma zaboravili ste postoli? Ma budite pametni, ženo, Bože. A ne denjate se, lako je van. Čer će vas hranit. Pustite me. Ma čekajte. Evo, pusti. Obisite ih na nos, lajono! To dogodilo, meštre Toni? Govno. Ma kad je niko sritan, sritan je u svemu. To vam je, moj meštre, znak velike sriće. Jo, baš vas je lipo poškropi, a kada jema prolijavicu. Ajme će ritko. Ma, a ritko sto će reći o bilancu. Kada se tuka učinila, a ne golu, Bože mi prosti. Hvala ti, Bože, čak krava nisi da krila. A ma znate da će vam to osta mača? Je. E, a što će izgoriti? Nima kemikalije koja to mora izvaditi. Ma, sriće vam ne fali. Hvala vam lipa na takoj sriči. Žameća vas ni pogodila. E, ste ludi! On je razbija! Namjerno učinio. Ja sam vidio presiknje. Zovite milicionera. Ja je ukriš. I ja sam vidila, Božo, slipiram kod iza. Gdje je goluba ukriš? Jednu ženu je samalo gušija. Pa osnovu. I postol je bacio iza. Postolom se i to žensko. A ti će nosi. Pa jedno ga to ni komplet. Znaš, nosi ja ženske postole. A bit će do moj ženske mutante uči. Stari kurbar, a ko bi reka naj? Najboje skupi tu nju. Boga ti, da me još i za svi dokazovu. Jeste li to vi učinili? Jesam. Platit ćete stojijat koliko izlog zapada. Hoću, sve ću platit. Udužit ću se, rasprodat ću butigu, samo me sad pustite. Ma, pustite me! Eno, nije to učinija šor milicioner. I nika ženska je bila s njim. Ništa su se karali, pripirali. Jema mu bit ljubavnica. I onda se on itnija po stolom. Nosi je neki veliki buket cvića. Ajme, kako je gleda! Pripala sam se. Par je neki razbojni Šimić, oliti Prpić. Jema bide puno opasan. Debo te ubija prodavača. Hvala ti, mare moja, čas si došla, jer sam ti od velike sriće, velikog milinja, sva klonula. Eto, sve radi, na ništa ne radim, samo se vrtim okolo i mislim na jedno. Pasalo je 11. Već je gori započelo. Sad će do na pulpiku, ka biskupi, do turi, puni ordenji, zlata, štip, proklamacijun.
Lucijeta Pivac, eštra študijentica, sve odlikom skule pasala. Čer meštre Tona Pivca i žene mu paškve. To sam ja. Proglašena je avokatoni doturom, svi paragrafi i zakoni. A okolo stoji idu velika gospoda, sve sami, fini, svit. A među njima isprsija se moj Toni. I oča će mu srce bidno me bubetat, ča će ga im gropat u grlo. Jeste li vi, druže, razbili caklo od izloga? Jesam, šor. Ja sam. Ma nisam tija, samo sam se itnija u goluba. Pašti, i opet vi. U zadnjih 5 minuta ovaj je drugi prikršaj. Jo, zaboravila sam promišat meso. Ne znam je li slano, je ludo, jesam li bidna sol stavila ili nisam. Kušaj ti, sestro, ja ti za ništa danas nisam. Dobro je. A čaj ti nisi išla gore. Malo bi bilo drago, a i Tonu bi bilo lagija sve to podnit. Čula sam škužaj da i matere gredu socima na te promocijune. Je, nike gredu, nije da ne gredu, ma to one koje su ešperte, žene osvita, ma di ću ja vidna, noge mi ovo otklecadu, tamo bi se posikle, pala bi ka torba. Je, veliki je to impresijun, dobro si rekla. Botu je i mene tokalo kam je sin odijao prvi gimnazije. Potiralo ga iz kule, jer je cili mjesec picava, a ja bidna ništa nisam znala. Mislila sam gre svako jutro s librima u skulu, a on na livadu na balun. I tako jedno jutro, eto ti bidelo da me zove diretur. Kad sam ti, sestro moja, ulizla u tu salu, a okolo pusti libri, a diretur skinija očale pa me gleda. Viruj mi, nisam znala di sam. I to čaj, jedna obična stvar da su ga potirali iz kule. A troke promocijun. A i boje da ni puno bacila za libar. Tako sad lipo navigaje po svitu i skupija dolore. I to je lipi zanat. Vidi cili svit nauči ingleški, ali za žensku to nije. Ajde, ajde, lipo si s Ninu pravila. Je, ma mi nije bilo lako. A meni to, no kako je nam bilo. U noći gledamo u kužinu, letrika gori, a ona za librom sidi. Mi dva ležimo, činimo fintu da spavamo. A ona buba, buba, buba. Onda bi ja rekla, Toni moj, koliko ćemo letrike plati ovih mjesec. Cilu noć nam struja gori. A koji put bi ja planula, naš prigovorila bi on. Vraga ti crnoga učiš. Ti na letriku arčiš, koliko čitaš, mogla si sve libre na svitu proštit. Ja gle se čerce uvati. A onda bi Toni name vika, luda ženo, ništa ne razumiš. Kada na svitu jedna samo 5 libar, jema i baranko 100, more bi 300 iadu, ko zna. Ej, ona sve to valja da proštudija, da nauči. Onda bi se i ja pripala. Očorit će mi bidno dite, očale će on toka nosit. A ko će rukovat ženu očalinu? Ostaće mi bidna u sidilica. Ma ne boj se ti za nju, ono ti je kus cure šesnice. Našla bi ona svoju sriću i bez titul. A sakaj avokat, sombore kojega fureštoga mi lorda vas jest. Dobro te nije čuja moj Toni, da fureštoga. Neće on, vengo fetivoga spličanina. Da more s njim kaš čovikom razgovara, da znači govje, komu je otac, ko mater, ko didi, pradid. Bogati, dojde, ne znaš mu nime ni sime i odvede ti dite u tuji svit. A ča se sve u temu velikome svitu ne dogaja. Kad žena štufa muža, baci je iz reoplana, olje i stavi koji otrov u spizu, olje u bibit. U tujem svitu nikad nisi siguran oš doć tamo di si se uputija. A u vodu nas nima straja. Je, jemaš prav. Jo, da me znača sačinidu. Ja mislim da ju što sad Toni ljubi i daje on cviće. I ako bude moga govori, reče on, čerce moja, fala ti, puno, puno ti fala za me i za mater, jer si nam uvijek bila na diku. A ona će se njemu obisit na vrat. Pape, i tebi fala, nikad ti neću vrati koliko mi ritaš. A Toni će onda reći, ni meni, ni materi, nimaš ti ća vratit. Sve si nam platila i priplatila, jer nas nikad nisi ofendila, oli grubu rič, rekla. Dobro, jeste li vi ljudi, oli pijani? I tili ste i goluba ubit, a? Jesam, ja ne znam ča mi je bilo. Znate, ja volim tice, ma me izlita po novom već titu. Dajte legitimaciju. Nima, nikad je ne nosim sobom. Diš se kad govorite pred organom reda. Legitimacije dakle nemate? Ne.
A zašto je nemate? A nisam još nikad u životu dupera. Nikad nisam izašao iz Splita, osim jedan put kad su me odveli u soldate, a drugi put kad su me odveli u internaciju. A čače meni ovod u Split legitimacija. Kako to čače vam? A pa mene ovod. Svi poznaje. Ko vas pozna, a? A ovi svi. Kako se zovete, ime i bezime? Toni Pivac. Baš ste ga Niki Pivac. A to mi je prezime. Ma baš Pivac. E, Pivac. Pivac K.P. E, ti ja sam reći kaj ti. Pazi, druže, ja nisam Pivac. A bome da niste, ja sam. Ti si ono, ča sam ti ja reći. Šta? Pazi, druže, ne vriđaj, znaš. Ne vriđaj ti mene, kume. Okren ste. A iz Splita, Okren ću biti. Nisam se kala iz Vlaške. Ka Niki. Ajme, zakasniću. Mala će me čekat. Dajte šov, milicioner, činite čaj, imate činit. Koje ste godine rođeni? 918. Di? A Usput. Otac. Ćao, otac. Kako vam se zva otac? Zovanin. Bog mu da pokoj. A mater? I mater isto pokojište. Kako se zvala? Luce. Luce. Gdje stojite? Vrh Lučac, 23. Pišite brže, šor milicioner, paš će mrak dok vi to napišete. Je, bila je anđelo, cure. Guštala sam i gleda kako bi prala, žumprešavala, inkolavala i pivala. A saka je vokat, sa omar morate vas jezit, makinjetuća sama pere. Je, jemaš prav, bit će sada vokat šporku robu prat, a ja više ne mogu. Juče ovo vonja, jema bide ništo izgorilo. Nima zla. Eto, ja sam se u razgovoru zanila. I čas ime sestro danas činila rasplakat, kada sam ti došla na žalovanje, a ne na radovanje. Evo, sad su se uputili put kuće, gredu ka mladenci, što to braco. Moja Lucijeta sva nasmijana, s onim velikim buketom garifuli. Proće do prikorive, prikopjace, svrati tu pašticeriju, a moj Toni drži prstnu žepić od žileta. Evo, juš to kana ovu sliku. Pišći se, moj Tonika mladić, ništa se ni promijenija. Je, saj lipi. A mala, ma pogledaj, ista ja u njezinim godinama. Je, pljunuta ti. Gdje stojite? Pa već sam vam rekao, vrh Lučac, 23. O kada? A to sam se rodio, a to ću i krepat. Krepat. Zanimanje? Kaliger. A? Postolar. Jeste li vi, druže, bili osuđivani? Nisam nikad. Baš nikad? Jemate pravi, jesam. Učinio sam 2 godine robije. Aha, kada? Zašto? Iad u 942. kad su me vezanog odveli na Lipare. Zašto? Ha, na prominuarije, da se udebjam. Ja ozbiljno pitam, druže. A ča ja znam zašto? Oli su nas malo odveli. Piši ča hoćeš. Pitam vas zašto ste robijali. Jer sam pljačka po gradu. Krelja... I ubija. Jesam li ima rekla da je opasan? Ajme, meni majko moja, di sam ja ovo upa? Ljudi, žene, jeste me ikad u životu vidjeli? Jer me iko od vas poznaje? Žaj me, sestra moja će više nima karocu. Činila bi da karocu odgojnu. Ma ko će ti da danas karocu? Con la carocetta garnita di fiori, con tutti odori del mio giardino. Jo, ča si sritna danas. Jesam, evo sad sam se naježurila. No. Mogu moji mladenci banut svaki čas. Ja sam vidjela kad si se itmija u izlog. A ja sam vidjela kad je ti ugušio ljubavnicu. Ma koju ljubavnicu? Ono ča si se šonkara. Ma to je bila mušterija. A mušterija dešete kolpi. Kurva, kaj ti? Kakva mušterija? Mušterija od taki. Kakvi taki? Ovi od postoli. Donijela je postole, promijeni tak. Evo, to je taj postol. A oni drugi? Donijela je oba postola. Pa na pjacu. To je i mene najidilo. Eto, sve je baričano kao u hotelu. Još samo fali do kamalijeri da počne donosi pjatance. Evo i čutinji di gredu, svaki čas će dubanu. Užgi sestro radi, otvori ga ciloga, neka se čuje do dna ulice, neka i mužika dočeka. Ja ti se ne razminu ove botune, di ću pritisnuti? Ajde, evo, pusti mene, ja ću.
Mama, vidi, kaza dišpet nima ništa lipoga. Jo, ne srikni ovi radion. Čaj ovo, marča funebre? Ni ova ne vridi. Blaženi stari gramofoni. Ova more stati. Izvolite napri, signorina, dottoressa. Ajde, ci si sei impiantala. Dojdi, neka te materi zjufi. A gdje pape? Ne, nećete vi uncuti privarit. Biće se to odigo od sakrija. Onda, kako vam je bilo? Kako se moj Toni tišća? Je li plaka? Ozbiljno, majko, gdje je pape? Maj, daj da ostavimo sa škerce, bit će to ti za vrat. Toni, voli si ne bambija? Ajde, izajdi. Ma nećemo si igra na kukalo, nismo dica. Za učinjenu štetu morate plati stojad. Ajme, ne sreća, ajme, pegule. Ovo ćemo otirat na prosjački šćap. A da stoji, ko će meni da stoji, evo jedino mogu ako će da prodam ovi veštit, a ostalo ću vratit na rate. Ništa ja ne znam, vi morate nadoknadit štetu. A oklen, druž. A oklen, za ništa ne posjedujete. Je, ja sam ti veliki posjednik. Jemam tonobil, jemam vikendicu na otoke, jemam jahtu u portu i ergelu konj. Koje konje? Za trkat alku. Ma nima čoviće ni križa Božjega. Ni ni čudo da nima križa Božjeg. Kad su mu šinjore sve izile. A koliko te samo bukeza pa? Kurbaru stari bortu. Ma ko bi naja reka? Ma čako bi reka. Vidim mu se po nosu. Koja mutrija. Fetivo putanjere. Sram vas bilo tako govoriti. Vriđate me, a ne poznajete. Nosija si cviće, šinjori, jeli? Ovo cviće. Ove garifule nosi mome avokat. Jeli onome će te spasija od višal? Mome avokatu. Čeri moj on. Ozbiljno, majko, di je pape? Svima drugim je došla cijela familija, samo sam ja bila sama kapas. A ništa te čerce ne razumima, ča sama, kako sama, a Toni? Čekala sam ga, njega nima. Dece puti sam iza ula izlazila na ulicu. Aj, meni bidno i bit će se pripa, ustravija. Oli ga je bilo sram da ga vidu kako plaće osriće, znaš kako ga te otac mekoga srca. A je li se bio u putije? Da, je li se uputija? Pa kako to smiš pitat? I obuka novi veštit, saš ga vidi, doće on svaki sekund. Pari mi Toni ka glumac kada je uteka iz kina. A vidit ćeš koji te veliki buket garifuli kupija. Pet tijac smo zanj dali. Majko, ni mi drago. Ča ti ni drago? To da pape nima. Ječa je da je, ništa mu se dogodilo. Ma čemu se čerce moglo dogoditi? Ne znam. Ma vidi laživca, vidi fločuna. Prije govori avokatu, a sad govori čeri. Jo, kojim bombišta. Za nju. Za mog avokata je ovo cviće. Za nju je ovi veštit. Nima on čer ljudi. Da jema odrekla bi se takega oca. Bome da nima, ali da jema bila bi špondruja kaj pape. Dosta ljudi, poludit ću! Šor milicioner, virujte me. Vidit ćete, jeman čer u cjestu. Avokata, Lilijan pričisti. Pustite me, puštaj! Šor milicioner, drugajte drugovi, ne guvajte se! Kurbe, kaj ti? Pusti me druže. Ja znam di je. Evo da se zatvorija u butigu, plaće unutra i razgovara sa Grdelinom. Ja maš prav, pa sigurno je tako. I sad ga je straj doć doma, sram ga je da mu mi dvi ne prigovaramo, da mu se ne smijemo. Ola to, ona muškića, čeri se boja poć na promocijun. Mjesec dan se priprema, sprema govor, a onda ne more u sal ulist osrama. Ništo drugo mora da je posredi. Nije on taki slabić kača ti misliš. Ništo drugo se njemu dogodilo. Pa čemu se dogodilo, ma nemoj me plašit. Pa svašta se živom u čovjeku događa. Moga se popusti, past, moga ga je bacit auto. Nini meni drago, jema prav Lucijeta. Ajme meni, nemojte me pripada, tu im Isusovo delibera me domine da satralo. Auto nije, ne more biti. Ja vam govorim, on je u butigu i grem ga dovest. Čila paš pa! Čaj je sad! Čaj miš? Da znate čo se dogodilo? Čaj, govori! Odveli su vam milicioneri Šortonu u Prežun! Ne razumim. Moga Tona, policijote, u Prežun. Papu, u Prežun. Ja sam vidi kad su ga vodili. Depota su mu ruke slomili kad su ga potizali. Pa kako, zašto? Šta je učinio, da biće da je posredi zabuna? Daj, brzo, ostao tarmena. Templa je omažno. Razbija je pop, jace, po stolima sito i sloge. Nego
boj se ništa, majko, važno da je živ i zdrav. Omar, Omar, ajmo mi dvi tamo. Toni moj, Toni moj, Toni moj, Toni moj, času ti učinili. Čovjeka, ajmo mi času ti učinili, moj Toni. Ostaj moja. I tako je bida naš Ortoni, sršija u pržun. I to baš na svoj najsretniji dan. Neš ti lipe sriće, ne možeš od dragosti. A vrak će ti to razumit. On dušao čovjeka pravi anđer, pa razbija popjat. I piše da je tuka prolaznike, a da bu niš kopjalo. Ok, već je nesretni čovjek ščetu plati. Suda za prekršaje opalit će mu barem ko sedam nam pržuna. Vidit ćeš, za ovo čaj učinija sršit će on na pravi sud. A da se ni malo poprska u sriće. A nikad se u životu ni opije. Zato ja govorim, nije se naučio na vino. Pa ako je potega pol litre, mogla se svašta dogodi. Ma da si opio, on nikoga ne bi uridio, nikakvu ščetu učinio. Ajme, odi vam.